Já, þannig að nú ætlum við að tala um gagnaskipan í Python. Þau eru, Python eiga það, þau eru alveg ofboðslega vel útfærð gagnaskipan. Þannig að þau eru mjög góð í því sem þau eiga að vera góð í. Og byrjum á að tala aðeins betur um lista. Ég er náttúrulega að tala aðeins um lista í gær, en nú ætlum við að tala betur um lista. Eins og ég sagði í gær, þá eru listar ekkert annað en resizable array. Sem er það sem að þið þekktur í gagnaskipan sem ArrayList líklegast. Það er allan að nafnum sem að Java notar þetta fyrirbæri. Þetta heitir Vector í C++. En þetta er sem sagt, og að þetta sé ArrayList þýðir að það er constant time lookup. Þetta við getum sótt stök á föstum tíma, þannig að það er mjög hratt. Það er mjög hratt að bæta staki aftast í listan, en það er hægt í raun að inserta og eyða stökum með allt með append á líka með pop. Svo það er hratt að fjarlæga stök eða bæta við stökum aftast. Það er hægt að slow ekki, possible. Það er mjög hæg aðgerð að inserta stökum einhverjum með listan eða fjarlæga stökum með listan. Það er línulega aðgerð. Og þetta er eitt af því sem að Python kallar iterable. Þetta er eitt af því sem við getum. Iterable þýðir bara að það hægt að búa til iterator yfir það og það þýðir í rauninni bara að setja lappi í gegnum þetta stöki. Við getum breytt öllu í lista eins og ég sýndi ykkur í gær með strengi. Ekki öllu í lista, við getum breytt öllum iterables í lista með því að kalla bara list smiði. Konstruktorinn er bara alveg eins og í hefðbundnum forritunarmálum, það er bara nafnið á klasanum og svo svíu opnast og lokast. Það er aðeins öðru sig, það er náttúrulega new keywordið hérna í C# og í Python, þegar í hérna Java, en þetta er eins og í C++. Ef við ætlum að smíða instansa hlut, þá getum við bara að nota nafnið á klasanum og svo svíu opnast og lokast. Þá smíðum við þannig að hérna til dæmis við erum með iterable range. Við getum búið til lista úr því og þá er það bara all stökin sem að range skilar og búið hérna til lista string og við sjáum það eftir við getum búið til lista úr fleiri hlut. Innbyggðu föllin sem að virka á lista eru þessi meðal annars, það er náttúrulega fleiri, en þetta eru svona þessi allra mikilvægastu. Inn er, kannski bara að ræsa Python. Inn checkar á því hvort að stak sé í lista. Þannig að ef ég er með listan hérna, kynnu bara hérna. Hérna þannig að fína lista. Ef ég segi 5 in list, þá fæ ég false. Ef ég segi 22 in list, þá fæ ég true. Hvað ber að varast samt hérna? Hvað vitið um flækjustíð þessu inn hérna? Hvað haldið um það? Haldið þetta sé hröð aðgerð? Nei, af hverju ekki? Akkurat, þú þarft að labbi gegnum allstöki. Þannig að passa ykkur á því að þetta er línulega aðgerð sem skiptir ekki máli eða eru kannski með 100 stakka lista eitthvað svo leiðis. Og eru það að gera hlutina ekkert alltaf oft, skiptir engu máli, það er engar áhyggjur af því. Þess að þið þurfum að fara áhyggjur af eða eru kannski með 1 000 000 stök og eru það að fara að leita ítrekað í listanum. Þá myndi ég ekki nota inn. Þá eru þið hérna komið með ansi hátt flækjusti á því sem það er að gera. Len, sýndi ykkur það í gær. Len lis er bara lengd listan. Þetta virkar á flest iterable, eða mörg iterable, þetta er lenfall. Og þetta er svolítið konsistent með ein ástæðan fyrir því að Python extractar þetta í sér fall en hefur þetta ekki sem klasaföll, eins og við talaðum við hér. Ég er svo við þurfum ekki að muna að ég var það hérna list.size eða vera length eða eitthvað list. Það er bara fyrir alla þá hluti sem make a sense að tala length, við getum líka make a sense fyrir okkur ef við erum að útbúa eitthvað útbúa eitthvað hérna eitthvað datastruktúru, þú veist literal svona starffræði vektor eða
búa til Matrix og svona fylki eða eitthvað. Það getur alveg meika sens fyrir okkur að útfæra leirbandi. Max og mín myrka líka. Mín sem þetta skilar okkur bara minnsta stækinn í listanum. Og Max skilar okkur þetta. Og allir að það virkar alveg, að það ekki, þurfi ekki að vera tölun endilega. Við getum verið með hérna lýs af... Python kann líka að bera saman strengi og við talaðum betur um það eftir hvernig það gert. En eina í rauninu sem að skiptir máli er með Max og minn er að það þarf að vera til minnen virki fyrir allt. Þannig að það virkar til þess ekki að gera Max og minn ef að það er kannski blandað blandaðar típur í listanum. Þá kvartar hann segir, já, ég kann ekki að bera saman int og string. Það er eitthvað sem ég kann ekki. Ég kann ekki að bera saman string og string og int og int, en ekki int og string. Sum er alveg æðislegt fall. Það leggur saman að ég breytti lýs. Já, en þetta kvartar, þetta væri hægt. En Python fattar við erum að gera heimskunar hlut og segir okkur að gera annað í staðinn. Þannig að gerum þetta, segjum sumlis, að fá við hérna bara summa allra stakka í listanum. Og það líka að segja hann hvar hann á að byrja. Þannig að við viljum byrja, veist, og þá það sem við erum að, hérna, að gera með þetta. Sem lis og byrjum í 10, þá bara bætist 10 við. Það er líka hægt að segja hérna ef að list 2 er listi af listum. Þá getum við sagt hérna sem list 2 og sagt hérna að byrja á tómalistanum. Af því að munum að plusvirkin á rútvarum fyrir lista, þá gera hann eitthvað að líma saman þess að tvo lista. En ekki gera þetta samt, það því að þetta er dýr aðgerð. Það er miklu betra leiði til þess að gera þetta. En já, þetta sýnir bara að Python er nákvæmlega sama. Sumfallið nota bara plusvirkjana. Ef við erum búin að útfæra plusvirkjana hjá okkur, þá bara virkar það. Del nota ég mjög sjaldan. Ég hef eiginlega bara aldrei nota del í neinu sem ég hef gert persónulega. Það er sem sagt... Del notamenni virkar á breytur. Del er svona margþætt keyword í Python. Ég geti sagt del bara einhver breytur, list 2. Þá er hún bara ekki lengur til. Það bara hverfur hún. Af hverju maður vildi gera þetta, ég veit það ekki. Það skiptir einhver máli þú ert til ykkur auka breyta. Við bara yfirskrifum hann að við þurfum að nota breytuna af neðaftur. Það skiptir ekki öllu máli. En del virkar líka á array og það er þetta að segja hérna del lýs af 3. Það bara hendur nú stakinn nr. 3, hvernig var lýs? Stakinn nr. 3. Stakinn nr. 3 var hérna 3 og það er horfið. Sjá, eftir gert hérna del lýs 2, þá er hendur 9 og það er hún horfið. Það er líka að nota pop í sama tilgangi, lis, getur spátt pop, 2, það er enda stakið tilbaka sem ég var að henda og þá hverfa. En já, ég líka sjaldan er að breyta listum in place. Ég ætla að sýna aðeins hérna, ég ætla að renna þér að lista og svo ætla ég að tala um hvað ég á við með því. Reversed er bara snýri listanum við, samt ekki alveg nákvæmlega það. Reversed list skila mér reverse iterator. Svo það, eins og ég talaði ykkur í gær, það er þetta tvær tegundur iteratorum í Python, það er áfram og það er aftur. Og reverse iterator
af þessum lista, eða sett, já, reverse iteratorinn, hann skilur mér náttúrulega bara iterator, þannig að ég verð að breyta hérna þessu í lista til þess að fá listan í öfru röð. En ég sýn ykkur líka svona sniður leið, eða svona, ég veit ekki hvort hann sniður, en alltaf hana meira concise leið til þess að snúa við lista á eftir. Já, það sem ég gerir hérna í ætlum, og þetta virkar í öllum Python skeljum, er að underscore vísar í síðasta gildi sem að skila. Þannig að við segi hérna 5 plus 3, og þá getið sagt hérna underscore plus 12. Underscore vísar bara í stakkið undan, þannig að núna er underscore 20. Þannig að ég segi underscore plus 99, þá fæ ég, þá var það 20. Þannig að ég nota þetta stundum þegar ég gleyma að gera eitthvað. Eins og til dæmis gleymd ég að setja hérna list utan þetta, þá sagði ég bara list og það síðasta sem ég var með. En já, af hverju skilar þetta iterator en ekki bara lista? Já, af hverju nota Python yfir höfuð iteratora í staðan fyrir lista? Nei, hérna já, í staðan fyrir bara smíða nýja hluti. Ástæðan fyrir það er svona minnislega óhagstætt. Ef við erum með milljón staka lista, og ég vildi snúa hann við, en ég þyrfti kannski bara að skoða eftirstu tíu stökin eitthvað. Þá er algjör óþarfi ég sé að búið að taka frá minni fyrir annan milljón staka lista til þess að taka eftirstu tíu stökin. Þá bara býr hann til iterator fyrir mig, sem að labba bara öfugt í gerin lista sem við nú þegar til, þannig að það er ekki verið að búið til neitt auka minni eða eitthvað svona marginally, eitthvað pínlítið auka minni bara til þess að halda bókaldutunum en iterator, og þá geti labbað á eftirstu tíu stökin og geimt þau. Og það er ástæðan fyrir því til dæmis að range eins og það er og margt annað sem við munum sjá, SIP, enumerate, þetta er allt saman iterator. Þannig að þeir eru henni búið ekki til neitt auka minni nema við explicitly breytið þeim í lista. Sorted, það er eitt af þeim fjöldum sem ég nota mest. Ok, byrjum á því að þess að skoða núna list. Dir lis, munið, dir sýndi okkur allar aðgerði sem við getum beitt að lista. Við vorum búin að sjá append, lis.append, að hérna bæti bara stakki aftast í lista. Clear, bara hreinsar alls stökinu listanum, með þessi lis.clear, það bara verður listin tómur. Copy, já, af því að náttúrulega við ef ég segi hérna list 2, þetta list, hvað er ég að gera hér? Já, akkurat, ég bara búið til nýjan bendi sem bendur nokkala sama list á listin list. Þannig að ef ég segi hérna list 2.append 1.7, þá er skerðist það líka við list, af því þetta er bara benda á nokkala sama lista. Þannig að ef ég vil ekki fá þessa hegðun, heldur ég vil fá bara afrita listana sem að ég vil geta átt við sjálfur og eyðalagt af þess að þessi hafi áhrif á hinn listan, þá getur sett lis 3 eftir lis, já ok, gerum bara lis 2 eftir lis.copy. Núna ef ég segi lis 2.append þá er það, hefur það ekki áhrif á lis. Ég nota copy eiginlega aldrei. Þetta er dýr aðgerð. En passaðu ykkur líka því að copy er ekki recursive. Þannig að ef ég gerir hérna li sem 1 og svo listin 1.3 og li 2 er li.copy og ég segi li 2 af einum, sem er þetta þessi listi hérna 2.3 segi hérna append 3 og sjá, lið 2 er 1.3, við verum að penda inn í innri listan en li er það líka, jafnvel þó að voru kópur þeir þannig að hann er ekki recursive, þetta er það sem það heitir shallow copy á góðu tölunarfræði jargoni. Shallow copy því er bara við kópurum bara fyrsta levelið en deep copy þegar við kópurum öll levelin niður. Það er ennþá dýrur aðgerð. En það er til pakki í Python sem að deep copy er fyrir mann.
copy count það sem sagt telur instans af ákveðnum ákveðnum staki. Þannig að getum við svolítið list.count 6, þá ætti að fá 1. Og ef við setja inn eitthvað sem í listanum, þá fæ ég bara 0. Extend, ég sendi ykkur það líka, gerir þá taki ég annan lista og límið öll stökin hans aftan við. Það bara eins og að segja plus. Erum við bara plus saman sem. Nefnum að það aðeins meira efficient. Index gerir okkur hvar í listanum eitthvað stak er, þannig að ég segi list index 6, þá fæ ég 1 af því að það í fyrsta seti. Þannig að fæ ég 6 og ég man ekki hvort það fæ villu eða mínus 1 og ég seti eitthvað. Já, það fæ ég villu ef að það stak er í stað. Insert bara inn í listan á einhverjum ákveðnum stað. Pop, sýndi ég ykkur án, pop, án parametra poppar aftast að stakkinu. Þannig að append og pop eru svolítið frændur, sko. Append betur aftast því pop hendur í sérna af. Þannig getum við notað lista sem stafla og mjög efficient stafla. Þetta er ekki þá, við erum ekki með einhverja slæma tímaflækju ef við notum það þannig. En pop getur líka tekið inn, breytu. Og þá getum við poppa hvaða stæki sem eru listan. Þannig að við segja hérna list, segja list.pop. Já, list.pop, þá bara fæ ég tilbaka aftast stæki og það er horfið. En svo getum við sagt hérna líka list.pop 0, þannig að hendi ég fremst stækinu. En já, þá er orðin dýr aðgerð með því. Remove, þá er einhverjum að nota remove í remove empty strings. Það er ekki góð hugmynd. Allána, já. Sorry, Emma. Það er ekki góð hugmynd allána inn í lykju. Eða allána inn í forlykju. Munið það. Við höfum aldrei að breyta lista inn í forlykju. Af því að við höfum ekki að breyta lista þegar við höfum að nota iterators. Það er ekki töff. En remove fjarlægir satt fyrsta instans af einhverju stæki. Þannig að ef ég með list. Úrú, endaði listan með challenger, ég basically bara tvöfaldaði. Næ, ég segi það list.remove 6. Þá fjarlægum bara fyrstu 6, hinn er enda á henda. Reverse og sort eru alveg eins og reversed og sorted. Nema að það er in place. Ég nota það mjög sjaldan. En já, það er hægt að segja list.reverse. Þá er listin orðin fjögur röð. Og líka hægt að segja list.sort. Það bara raðar hann listan. Það sem að hérna það sem að sortið gerir hins vegar það skila með nýjum lista sem er raðar. Það er svona meira það sem að ég nota af því að það er svona meira það sem við kallum functional. Við erum að taka lista og ég vil fá hann raðan og svo ætli ég að gera eitthvað við þann lista og í staðan fyrir að segja, búið til lista, segja list.sortið og fara svo að vinna í honum þá geti sagt bara sortið list og fara sér að vinna beint í hann. Já, ok, við vantar sortið list og við vantar öftustu, já, við erum ekki mér að ræða það. Langar, vantar aftast að stakið í hólum. Þetta er gert það. En já, sortið og sort bara gera nákvæmlega sama hlutin en annað er in place og þið kunni munna því ekki. In place og svo ekki in place. In place því erum við að breyta fyrirbærum sem við erum með, ekki in place það sem þetta skilur okkur nýju gildi. Það er yfirleitt það sem við viljum. Það er það sem ég var að segja ykkur með eins og ef við þurfum að fjarlæga stökulista, þá myndi ég frekar bara búa til nýja lista með stökuna sem við viljum. Staðan fyrir að fara að eyða úr listanum, þegar það er leiðilega aðgerð. Sérstaklega að fara að ítræfi lista og eyða í leiðinni.
það eiginlega ekki hægt. Nema með einhverjum mælikjum eða ætla að gera á einhvern svona sein hátt. Já, svora slicing, það var það sem ég ætla að fara að sýna ykkur. Indexer í Python, eins og ég sagði ykkur að, er aðeins öflur en það að taka bara, segja bara hérna, aðeins og bara rugla yfir þannig að þið eru ekki að pæla í hvað þið eru að gera. Já, lista svo satt, þegar ég segi hérna lis, segi lisa tveimur, þá fæ ég þriðjastaki, einn. Indexanir virka líka þannig að ég get sagt setti mínustölur. Þannig að ef ég vil fá aftasta staki í lista, þá segi ég bara mínus einn. Ef ég vil fá þriðja aftasta, þá segi ég bara mínus þrír. Og indexanir sem sagt líta svona út. Þannig að það eru öll stök í listanum eru tví indexu, það hafa tvo indexa. Þau hafa annars vegar bara 0 based indexin, hérna klassiska, 0 upp í, eins og þessum áttastaka lista, þetta bara 0 upp í 7. Hins vegar eru með neikvæðan index. Þannig að aftastaki þá mínus 1, næst aftastaki mínus 2, mínus 3 og svo alveg niður mínus 8, það fremstastaki. Þannig að sjá hvað 8, akkurat, sama, þannig að ég segi lis mínus 8, það ætti að fá fremstastaki, sama og segi lis á 0. Þannig að, já, þannig að það er ein snildin við Python, það er það að þurfi ekki hérna, þú veist, ég vil alls ekki sjá eitthvað svona. Þetta er ógjöld. Við getum bara að sleppa þessu. Svo, já, get ég líka sagt hérna lis tveir, ég get líka beðið já, ég ætla að fá stökin frá tveimur upp að fjórum. Þannig að við getum sagt tvípunkt inn í indexin okkar og þá fáum við svona range af tölum, eða range af hérna, af stökum. Þannig að þetta eru sem sagt fyrstu, þetta er sagt staki í sæti 2 og 3 en ekki 4. Fyrra staki er inclusive, setna staki er exclusive. Og svo get ég sleppt annarri hvori tölunni, ef ég sleppi aftari tölunni, þá segir það Python bara farið út í enda. Þannig að þetta segir allt frá staki 2, frá og með staki 2, þess að þetta í sæti 3, þriðja staki í sæti 2, út í enda. Ef ég sleppi seinna, eða í fyrra stakinu, ég fyrir þess að því sem er undan tíupunktum, þá segi ég vil fá öll stökin upp að staki 4, minni. Það er exclusive setna staki. Þannig að þetta seti 0, 1, 2 og 3. Hann hættir þegar hann kemur upp í 4. Þetta er algjör snillt að geta fengið að ég ætla að fá fyrstu 10, að ég ætla að fá öftustu 5. Já, það er ekki nóg með það að við getum farið hérna. Svo beðum þetta svona, það er enn annað stak sem er hérna aftast. Og það er skrifafjöldin, eða sem sagt hversu stór skrifa á tag. En hérna get ég sagt, ég ætla að fá stökin frá 2 upp að 6 og ég vil að, sem sagt, þú hoppur 2 í hvers skipti. Þannig ég vil fá annarkvært stak frá milli 2 og 6. Þannig að hérna fikk ég 1 og 6, 6, 6. Svo þú veist, það er að hérna næsta. Og svo er þetta að gera þetta ennþá flóknara. Við getum gert hérna, ok, byrjum, ég segi ætla að fá hérna frá staki 7 niður í 2. Hvað haldið að gerist núna? Nei, hann er tómur. En, ef ég segi honum að skrefi sem mínus 1, þá fæ ég þessi stök í öfru röð. Það fæ ég þess að frá sæti 7, sem er aftast að stakið, frá sæti 7
niður að sæti 2 sem hér, þannig að einn ekki með, það hættir inn í 9 og þau koma allir í öfru röð. Og það sem meira ef að það neikvæð tala aftast, þá breytist hegðunin á hafa tómt. Þetta við sleppum til með þessu stakki, þá fá núna allan listan, þá fá allan listan öfugan. Af því að ef að það neikvæð tala aftast, sem þetta í þriðja sætinu hérna, þá hefur þetta merkinguna fremst í listanum. Og ef við sleppum jafnvel þessari tölu, þá hefur það merkinguna aftast í listanum. Þannig að ef það jákvæð tala aftast, þá þýðir þetta tómt fremst og þetta tómt aftast. Ef það neikvæð tala, þá þýðir þetta aftast og þetta fremst. Þannig að þetta ein leið til þess að móðu lista. Og náttúrulega mest töff. Þannig að þetta mér alltaf smóða við list. Lís 10.5 mínus 1. Og í en önnur leið til þess að kópera lista, gera svona sjálfakopi eins og við sáum á hann, að gera lís 10.5. Það segir hún farðu fremst upp í aftast og hérna labbaði gegnum þau stök og gefið mig lista sem þar. Sem við segjum, já, minnum að það líka, þetta allt afrit af listanum. Þannig að ef við tökum slæsu á lista, breytum slæsunni, þá breytum við ekkert upprunalega lista. Þannig að þetta allt að taka afrit. Þetta bara labbi gegnum þessi stök sem við erum að byggjum og lætur okkur fá þau í nýjum lista. Ok, allir sáttu við slicing. Já, það hægt að bera saman lista með bara saman sem saman sem að það gáfaður samanburður. Þannig að við segjum þetta bara 1, 2, 3 jafnt og sortið 3, 1, 2 nei, jafnt og þetta ekki saman sem ekki. Þetta fílukall. Svona, þá fáum við trú. Þegar sortið 3 í 2 skilur okkur 1 til 3 og það að sama á 1 til 3. Þannig að þetta gáfaður samanburður. Hann líka nested af því að hann bara í eðlið þess hvernig þetta gert, þú veist, þá löppuðu bara gegnum öll stökin og Python spyr bara, er fremsta stakið sama og fremsta stakið hjá þér? Þú veist, er fremsta stakið í A sama fremsta stakið í B? Og ef það annar listi, þá bara verður það recursive samanburður. Af því að þá bara kalla hann aftur á list samanburður og fallið til þess að bera saman þá tvo lista. Þannig að þetta er gáfaður samanburður. Það sem meira er að við getum líka nota minnen og stærri fyrir á lista. Og Python nota sem heitir lexicographical ordering, kannast þið við þetta nafn. Þetta stundum kalla bara stafrófsröð á íslensku. Hún virkar sér þannig að við erum með tvo lista A og B og við ætlum aðtöka hvort A sé minni en B. Og náttúrulega nákvæmlega eins þegar það stærri. Við löppum bara fyrir gegnum öll stökin í A og B, sem þetta samhliða. Skoðum þá fyrsta stakið í A og B og svo annað stakið í A og B, þriðja og fjórða og svo framvegis. Ef A er minn en B, þá er það bara þá er A minn en B, sem þá er stóri listin stóra A, minn en listin stóra B. Ef að litla A er stærri en litla B, þá er listin stóra A sem sagt stærri en listin stóra B. Þannig að þá skilum við false. Ef það eins, þá verðum við að byrja saman næsta. Og þetta er bara nákvæmlega saman og þegar við erum í aðtöku hvort að orð sé framar aftar í stafrófsröð. Við skoðum bara fyrsta stafan í orðinu. Við erum með Anna og Afi. Anna og Afi? Amma og Afi kannski. Þú veist, við skoðum A og A, ok. Þú veist, við getum ekki vita hvort er stærra bara með þegar skoða það. Þá skoðum við M-ið og F-ið. Þá veitum við að Afi er á undan ömmu í stafrófsröð. Þetta er bara nákvæmlega saman.
þá eru bara alltaf tölur saman sem tölur. Þannig að ja. Og ef það eru ef það eru fleiri sem sagt, já, svo þurfum við búin því, og, sagt, við löppum í gegn lista af stoppum þegar við erum búin með styttilistan, alveg eins og bara þurfum við með stafra þessu. Við erum með, þú veist, Ari og Arinbjörn, þá stoppum við þegar Ari er búin, og svo sjáum við að Arinbjörn er lengra, þá veitum við að það er aftari stafra hana heldur en Ari. Þannig að þetta tekum við ef það eru fleiri stöki B heldur en A, þá skilum við false. Þess að þá er BS stærrina. Þá ættu að skýra trú. Víksleiði þessu og þá eða víksleiði A og B sem ég örgla bara sleiðin auðvægt. Ok, þannig svona. Þannig að hér sjáum við dæmið það. Svo að 1, 2, 3 er minni en 1, 2, 8 til dæmis. 1, 2, 3 er minni en 1, 2, 3, 4. 1, 2, 2 er ekki minni en 1, 2, 3. 1, 2, 3 er ekki minn en listin hans sjálfur, hann er sama sem, og tómi listin er náttúrulega minn en allir listinir, nema náttúrulega hans sjálfur. Það sem er líka töff við þetta er að við getum líka gert þetta með sko blandaða lista. Það er með 1 og svo A og 1, 2, 3, þessu. M innan 1, B, 1, 2, 3. Það er trú. Það honum alveg sama hvað er í hvaða stæki. Við þurfum samt bara að hafa consistent. Það verður að vera strengur í öðru seti, verður að tala í fyrsta seti, verður að lista í þriðja seti. Við getum ekki búið saman lista á strengi. Ef við höfum þetta tölu þá erum við að bera saman A við fjóra. Það gengur ekki. Það verður að bera saman hluta á sömu tíma. Og hér getum við gert eitthvað svona 9 og þá er þetta false. Það er þetta trú. Já. Já, já, svo þetta aftur vera. Svona, þá er þetta false. Og svo þetta byrja saman 1 og 1. Ok, þeir eru eins, þannig að vera bara svona næsta stakk. A og A, það er eins, byrja saman næsta. Og þá er ég að fara að byrja saman lista, þá er þetta endurkvæmt, þá fer ég að byrja saman 1 og 0. Það þýðir að þessi listi er stærri en þessi, þá er þess að heildarlistin stærri en já, þá er þessi listi, þess að stærri en þessi listi, sem þýðir að stóri listan er í kring, að þá er þessi listi stærri en þessi hér. Já, þetta mun koma sér vel á notum þegar við þurfum að tala betur sortið, þegar ég mun koma aftur að sortið, það er aðeins öflugra heldur en að lítur út. Svo er það list comprehension. Og já, það er sem sagt svona, veit ekki hvað við kalla þetta, listasmiður. Allir of þreyttir. Já, list comprehension er, kemur úr svona fallaforritunum málum. Þetta er þekkt í Haskell og já, Haskell okkur manni ekki í nafnið, Erlang og fleiri svona pjúr, eða nokkuð pjúr fallaforritunum málum. Hefur eitthvað séð þetta áður? Eitthvað svona, nei. Ok, hér getum við svona smíðað lista eftir, svona inn í, en það sem þetta gerir er bara, við getum sagt þetta í staðin fyrir að þurfum að segja, for e in, bóti þennan li, komulistinn, e in range 10, ætli að segja li.append i sem er alveg, þetta er alveg Python-ist að gera þetta. Það er yngra ágjur því. Ups, li. Það var þetta svona. Í staðin fyrir þetta samt getum við gert bara i for i in range t. Nei. Þetta er mjög töff. Og við getum líka, við getum reiknað eitthvað hérna út, við getum sagt hérna í öðru veldi
fá alla tölunar í öðru veldi eða við viljum fá í veldinu í úr í in range key sem var 0 í 0 veldar að sama 1 í fyrsta veldi. Já, svo getum við líka haft svona tvær forlykjur og þá er reglan sem þetta aftari Nei, já, sorry, þá er reglan að þetta bara eins og þessar tvær forleikju væri næsta svona. Það skoðum við það aðeins. A sinnum B for A in range 5 for B in range 5. Það þá 25 stökk. Það sem að þetta er að gera í rauninni er að segja að ég að búið til lista og svo lesið þennan þetta þetta fyrst. For A in range 5 for B in range 5 li.append A sinni B og lofaði ykkur því að þetta á að vera sami listi þannig að já, oft reglast maður að því og ég var lengi með hérna að vesens með það hvor var að keyra undan og eitthvað en já, það er bara Þessi, við lesum þetta bara í sömu röðu að koma og þá eru það bara eins og verið næsta rundir hvora aðra, þessar lykkjur. Og svo er þetta alltaf bara sett inn í sem stak í lokin. Og við þurfum ekki að hafa einhverja tölur hérna endala, við getum sett hvað, í rauninni hvað sem við viljum hérna. Við getum sett a, b inn í annan lista, þá fáum við eitthvað svona punkta kannski í hitakjörðu. Þú veist að fáum við kannski grittið 0,0 upp í 5,5 eða 4,4. Það er ýmislegt þetta að gera með svona list comprehension. En þetta er ekkert merkinnir bara forleiki á append. Veist, þetta gerir nákvæmlega sama. Þetta er bara svona styttir syntaxar að gera það. Það bara spara okkur það að búa til eina breyti. Já, svo er Það er hægt að vera með hérna uppsetningar eða filtra þessum við kallum á þessu reynstóti Það hérna getur sagt sko, ég ætla að taka allar tölunar frá 0 upp í 100 en ég ætla bara að hafa þær með ef að n mod 10 eru 3 þess að basically ég ætla að taka allar tölur frá 0 upp í 100 sem enda 3 Og þú veist, þetta má náttúrulega vera eins flókið að vilja og þeim ég kalla föll hérna inn í if og Þannig að þetta er rauninni bara jafngilt því að segja hérna li rétt á tómulistinn for n in range 100 if n mod 10 jafnt á 3 li.append Þetta er bara nákvæmlega, þetta er ekkert flókin syntax þetta er ekki að gera neitt flóki, þetta er bara að skrifa upp líkki fyrir okkur í einni línu og spara okkur einhvern breyti. Já, hér var ég hérna vera svolítið sniður, sýna okkur annan hlut hér til dæmis. Ég segi að Já, n for n range 10, ef n mod 10 not in 5,6. Þetta er það sem við notum stundum í staðinn fyrir að segja n mod 10 ekki jafnt á 5 og n mod 10 ekki jafnt á 6. Þetta er mjög leiðilegt að skrifa þetta. Og við fáum eitthvað. Og þetta er leiðilegt að skrifa, þannig að við getum staðinn sagt bara n mod 10 not in og svo bara við gildið sem við viljum og þú veist, hérna til dæmis, hérna er nota in og já, not in þá virkar en já, hérna er nota in og við tönnum það, þú veist, það er inefficient og allt það en ef þetta eru tvö stökk á skiptir engum máli þá er það ekkit eitthvað sem að skiptir nokkur máli það er bara þegar við tala um ykkur þúsundir eða miljónir staka sem að við ættum ekki nota in í lista já, svo er hægt að nesta líka lista inn í
er ekki hér. Inn í range. Og man ég þetta aldrei, en þá held ég mjög að það, já. Að þessi líkja að kyrr fyrst. Af því að þetta er svo nestað comprehension, þetta er það sem er inn í þetta er það sem er raunin það sem er inn í þessu comprehensionu sem er fyrsta comprehensionu. Þannig að við getum nota breytunar úr ytra comprehensionu sem er þetta hér, inn í innra. Þannig að hér til dæmis getum við búið til einhvers konar píramíta, við segjum finna það píu. En ég ætla ekki að sökka mér unni þessu hluti. Ef við hafið áhuga á því þá eru til dót á netinu þetta. Þið þurfið örugglega ekki að nota þetta. Ég ætla að minnast bara eitt í viðbótina, það er þetta hér. Þetta nota ég stundum. Þetta þarf eitthvað 0, segjum bara ég sé með stundum þegar ég er að búa til eitthvað random. Ég er náttúrulega ekki múin að sýna eitthvað það, en ímyndið eitthvað að segja með fall sem að skilur eitthvað random tölu eða random string eitthvað leis. Við vantar bara 10 random tölur. Það geti sagt bara random tala, for, og svo notið underscore in range 10. Underscore því, þú veist, ég megin nota hvaða bull sem er hérna, þú veist, af því að þeir eru ekki fara að nota þessa breytina. En ég nota oft underscore fyrir breytina þegar ég eru svona að segja í rauninni, ég ætla ekki að nota þetta breytina. Það bara, það skiptir ekki máli hvað breytunafnið er hérna. Og underscore hefur bara einhver merkingu inn í Pythonin í replinu sjálf. Þannig að ef ég geri þetta bara inn í einhverju Python skriftu, þá hefur underscore ekki neina sérstaka merkingu þar. Ég geti ekki inn í Python skriftu gert, þú veist, 5 plus 4 eða 4 plus 4 og alla sem nota underscore fyrir neðan. Þetta virkar bara í replin. Þetta er bara svona einhver features þar og einangrað er bara þar. Þannig já, ef eitthvað vantar við mér bara lista með 10 nullum eða eitthvað, þá getið þið gert þetta. Þetta er mjög þægilegt fyrir það. En já, auðvitað, já, en okkur þá heyri ég suma kalla. En mér vantar til lista með 10 nullum, okkur gerir ég ekki þetta. Jú, það virkar fín. En það er eitt svona gott sjá með þetta, sem að er hérna á næstu síðu. Það, ef ég geri þrisvarsinnum listi, og mér vantar hérna að listan 1, 2, 3, 3 svarsinnum inn í einhvern lista. Ok, við getum gert þetta. Og eftir að geyma þetta inn í breytu, kalla hana bara li. Já, þetta gerir ég líka stundum að ég gleyma að gefa eitthvað nafn á breytu þar sem ég li er í aftur endur, sko. Sem þegar ég er að setja það sem kom út úr síðustu skipun inn í einhverja breytu. Þannig að nú er li orðið niðurstaðan við þessu. Ok, þú segir, ok, hérna li, ætla að taka fyrsta stakið og taka hérna aftasta stakið í því og breyta því í 99. Hvernig haldið að li líti út? Við þetta alltaf að fyrsta listin verður 1, 2, 99, ekki? Hvernig haldið að hinni verið? Það er eins og þeir eru. Nei. Það sem við erum að gera hérna, við erum bara að segja við erum að segja Python endur þetta nákvæmlega þannan lista þrisvar inn í nýjum lista og þá munið þá er ég bara með bendi og einhvern lista út í bæ og hann endur þetta bara bendin þrisvar en því er að við erum bara með þrjú instans þessar þrjá benda á nákvæmlega sama lista. Ef við viljum fá þess að þrjá ólíka 1, 2, 3 lista inn í nýjan lista, þá getum við gert þetta hér. Þá er þetta orðið svona. Og ef við gerum þetta, svo sett keirum aftur lið 0, 3 eftir 99, þá breytir það bara fyrsta listin. Munurinn er sem þetta sá að hér er hann í valjöita þetta, sem sett, Python er að
keyra þetta, sagt, smíða nýjan lista 1, 2, 3 fyrir sérhvert underscore í range 3, sagt, fyrir hverju tölu í range 3 sem er 0, 1, 2 og þá sagt, verða til 3 ólíki listar. Þannig við bara pössum okkur á þessu.